Halo semuanya, kembali lagi di channel Pitek. Kali ini saya akan menunjukkan cara untuk mengganti thermal paste. Dan ini sangat berguna terutama buat kalian yang punya laptop udah agak lama, mungkin sekitar umur 1 tahunan. Atau buat kalian yang emang kesel karena laptopnya ini panas, termasuk saya ya. Di sini saya menggunakan thermal paste dari Cooler Master, ini namanya Master Gel Pro V2. Harganya itu 80.000. Saya belum tahu kualitasnya seperti apa karena ini pertama kalinya saya pakai. Alatnya yang pertama ada obeng seperti biasa. Terus ada alkohol. Lalu tisu. Ini untuk membersihkan bekas thermal paste-nya ya. Oke, langkah yang pertama yaitu kalian copot semua baut di belakang laptopnya. Lalu kalian congkel pinggiran covernya ini. Nah, ini ada heatsinknya nih, bisa kalian copot dulu. Nah, tiap laptop itu berbeda-beda. Di sini saya pakainya contoh yang tanpa VGA terpisah. Jadinya ini cuma satu, cuman ada di chipsetnya doang. Nah, ini dicopot aja. Kalau kalian punyanya yang pakai VGA terpisah itu tetap aja sama, kalian copot juga, terus kalian bersihin ya, tinggal tambahin thermal paste. Jadinya sama-sama aja. Nah, ini bersihinnya kalian pakai tisu dicampur sama alkoholnya. Terus kalian gosok-gosok gini bekas thermal paste-nya sampai lepas semua. Nah, ini ada penutup pinggiran chipsetnya nih, dicopot aja dulu. Jangan dibuang tapi. Lanjut, kalian bersihin lagi sampai kinclong. Ini thermal paste yang di kapasitor sini dibersihin juga buat diganti. Lalu ini penutup pinggiran chipsetnya dipasang lagi. Nah, di sini balik lagi ke heat pipe-nya dulu, dibersihin bekas thermal paste-nya. Oke, di sini saatnya menuang thermal paste-nya. Di sini saya pakai sendok dari thermal paste bawaannya.
Nah, di sini saya kasihnya sebesar ini thermal paste-nya. Untuk pengaplikasian thermal paste ini jangan terlalu tipis, jangan juga terlalu tebel ya. Kalau tebel bisa kemana-mana, nanti jadinya akhirnya komponen di pinggirannya yang seharusnya tuh nggak kena panas, malah jadi panas kena thermal paste-nya. Lanjut ini diratain. Sebenarnya ada beberapa cara buat naruh thermal paste ini, tapi saya biasanya pakai sendok seperti ini biar lebih rata aja. Ini kurang tebal saya rasa. Nggak apa-apa lah ya, agak belepotan sedikit. Ini thermal paste di kapasitornya kurang banyak, jadi saya tambahin lagi. Lalu di sini saya pasang lagi heat pipe-nya. Jangan lupa ditutup dulu thermal paste-nya. Pasang kembali semua baut heat pipe. Lalu kita tutup laptopnya. Pasang lagi semua bautnya. Dan ya, ini baut terakhir. Selamat menikmati laptop kalian yang suhunya turun. Sekian tutorial dari saya hari ini. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Buat yang punya komentar, silahkan kalian tulis sendiri di kolom komentar.